champ Aubert. Le flot s'éveille, il fond sur son bord insulté. C'est le flot de ton adversité. France, il croit, il mugit, il soulève sa dune. C'est le lac de ta noire infortune. France, il monte, il grandit, il se rit de tes pleurs. C'est la mer des immenses douleurs. C'est le reflux qui se tait, qui gronde. Chaque flot est un peuple et chaque vague un monde. C'est la mer aux abîmes profonds, où, comme des vaisseaux, sombrent les nations, où, comme un grain de sable, un empire se noie, et qui roule à toute heure et le deuil et la joie. C'est la mer des célestes hasards. Les Cyrus aujourd'hui, puis demain les Césars. Charlemagne à cette heure, à cet autre Alexandre. Napoléon ce soir, demain un peu de cendre. Demain, qui sait? Demain, âge d'or ou de fer, quel flot nous jettera l'abîme au flot amer? C'est la mer éternelle aux inconstants rivages, que les rois ont toujours peuplé de leurs naufrages, avides, après 1000 ans de naufrages nouveaux, de destin plus amer et de plus grands tombeaux. Qui peut, en un moment, déraciner un monde, si le souffle de Dieu la pousse et la seconde? Contre ce flot pesant qui luttera sans peur, qui lui dira, retourne dans ton puits de douleur? Qui le refoulera devant lui dans le sable, comme enchaîne un berger son troupeau dans l'étable? Qui poussera du pied cet immense océan, dont la borne commence et finit au néant? Un homme, rien qu'un homme, ainsi que son épée, si son âme est d'acier de bronze trempé. Un soldat empereur, tout un siècle à cheval, si sa capote grise est son manteau royal, s'il porte une auréole au lieu d'un diadème, un homme contre tous, s'il se dit à lui-même. Bonaparte, debout, sauve Napoléon, fais-toi des rangs, mon cœur, sonne plus haut mon nom. D'un côté, l'univers, puis un homme de l'autre. Octroyons le duel, ce chant clos est le nôtre. Mêlons dans notre couple le mal et le bien, acceptons tous nos jours et n'en rejetons rien. Adieu, grand empereur. Salut, soldat d'Arcole. Reprends tes jours dorés, reprends ton auréole. Nous avons assez fait pour nous faire éternels. En attendant la nuit où le plus fort retombe, combattons aujourd'hui pour nous faire une tombe. L'étoile de l'Asie remonte dans le ciel. Oui, la lutte me plaît. Grandissons avec elle. Avec un monde vieux, vidons notre querelle. Montrons à nu sa plaie et ses ennuis cuisants. Fantôme du passé, colosse de 1000 ans, colosse de néant qui m'étreint, que je foule dans ma chute avec moi, que tout un monde croule. Un monde qui n'est plus quand il croit tout remplir. Un passé moribond qui s'appelle avenir. Un présent apostat qui se vieillit lui-même. Un néant usurpé qu'on nomme un diadème. Un trône fait de bois et que ronge le ver en attendant le roi comme un cercueil ouvert. Le fantôme me tue. Et moi, dans ma ruine, je conserve à mon front sa couronne d'épines, afin qu'en si haut lieu, les peuples sous le frein, mesurant ma grandeur, mesurent son déclin. Mon aigle n'emporte le monde sous sa serre que pour le laisser choir du plus haut de son air. Oui, combattons ici tous nos meilleurs combats. Si les vivants sont las, les morts ne le sont pas. Fortune, gloire humaine, avenir, renommée, éternité d'un jour, espérance, fumée. Défendez-moi vous seul, au moins jusqu'à demain,
et montrer ce que peut tout le pouvoir humain. À moi, c'est Kléber, poussière de Syrie, poussière de Boukir, poussière d'Italie. Voilà. Soulevez-vous au souffle de mon nom. À moi, mes vieux soldats des déserts de même nom. Souvenez-vous de moi, vous, vieille pyramide. Prenez-moi dans votre ombre en mes destins arides. Lève-toi, Marengo. Levez-vous, Austerlitz. Hello, Wagram, Yana. Levez-vous tous, mes fils. Bataille de géants, faites-moi ma ceinture. Soyez-moi ma cuirasse et mon épaisse armure. Comme de jeunes sœurs, saluez du tombeau. Champ Aubert, Montmirail, Crâne, Montereau. Quand il eut fait silence, les morts se levèrent. Et l'on dit qu'à sa voix, dans la nuit arrivèrent, sur de blêmes chevaux, mains blêmes, escadrons. La rouille usait déjà leurs casques sur leur front. Au bout des fers de lance où l'aigle attend sa proie, les vers avaient filé leurs étendards de soie. On dit qu'à la frontière, arborant leur linceul, 3 nuits, le glaive au poing, ils la gardèrent seule. Au loin, vallon désert, forêt, livide chaume, tout fut en un moment peuplé de fantômes. Cependant, leur épée, aiguisée au tombeau, éclairait l'empereur comme un pieux flambeau. Et le monde, voyant un si ferme courage, et tant de morts debout qui suivaient son naufrage, commença de trembler et dit: que ferons-nous? Ce géant nous vaincra, tombons à ses genoux. Puis, oubliant leur guide et comment il se nomme, 100 peuples éperdus fuyaient devant un homme.